يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Зударшца хьарам некъаш лелош болчаьрга, уьш къайлабовлучу хенахь ахь цаьрга аьлча, оцу хьо чу воьдучохь, хьо чу вале ала лаьа суна, цу чохь камера ю хьуна. Ахь мел дерг ша дерриге а Ӏорадер долуш ду хьуна, нахана билгал хир долуш ду хьуна, камера тӀехь схьаоьцур долуш ду хьуна, аьлча. Тешар дарий шу цо, зудчух цо куьг Ӏуттур ду аьлча? Дела ваздора, улле гӀортар ма вацара иза, хӀунда аьлча нахана Ӏоравалар ма ца деза цунна, гучудер ма ду массо а ма. Я ахь аьлча, хьан зударшца хьарам некъаш лелош болчаьрга, хьо оцу зудчух хьакхалахь, я цунна цкъа хьарам дерг леладахь хьо чу вахча. Хьо балхара дӀаваккхар волуш ву хьуна, хьуна тӀедогӀуш долу напха дӀахадор ду хьуна, хьан ахӀа дӀадаккхар ду хьуна аьлча. Дела ваздора, зудчун улле гӀортар ма вацара иза, тӀаккха а ларлур ма вара иза. ХӀунда аьлча ахӀа дӀадаккха ма ца лаьа цунна, балхара воха ма ца лаьа цунна. Я ахь цуьнга аьлча, хӀара зуда хӀокху дуьнен тӀехь уггар хазачарех цхьаъ ю хьуна хӀара. Делахь, хьоьга дӀаволавале ала лаьа суна, хӀокху зудчун цхьа кӀеззиг спицам гар ю хьуна аьлча, улле гӀортар вара и цуьнан. Дела ваздора, тӀаккха а ларлур ма вара иза. ХӀунда аьлча могушалла ларъян ма лаьа цуьнан, спицам гар цхьанний ма ца еза. Цундела Делах кхоьруш хила деза вай, камерах санна чӀогӀа Делах кхоьруш хила деза вай, нахана хӀума Ӏорадаларх санна, АллахӀ вайца вуй хаа деза вайна цхьалха девлча. Суна тахана чӀогӀа дукха беза цхьаболу баккхий нах, шайн хӀусамаш ийманехь, динехь хьалакхиош болу баккхий нах чӀогӀа дукха беза суна. Вай цхьана вашас аьллера соьга: «Шайх, оцу Далла хастам бу-кх, вай къинош дича, и вай даг тӀе кхийраш долу и точканаш вай даг чохь дина волчу Далла хастам бу-кх, вай и къинош дича, и точканаш вай юьхь тӀе кхечаш далхьара, вовшийн довзуш хир дацара-кх вай юьхь къайлаяьлла цу къинойх». Хьо мила вара? ӀабдуллахӀ ву хьо, Мухьаммади да вуй хьо бохуша, вовшийн довзуш хир ма дацара вай.